Сама, сен оқуды бітірген соң не істейсің? Мен оқуды бітіргеннен кейін шетелге шығып, өзімнің білімімді дамытып, арман мақсаттарымды орындап, шетелде қалуым мүмкін шығар. Сен ойлап қарашы, шетелде барлық жағдай жасалған, сен өзіңнің біліміңді дамыта аласың, туған жерге қайтып оралмай шетелде қалуым мүмкін шығар. Иә, шетелде дамыған ел, бірақ туған жерге еш нәрсе жетпейді. Эх, туған жер. Сағыныштың сазымен ән сап жүрем туған жер. Ауылымның түтіні-ай қымбат маған, қымбат маған белдер-ай қақтаған туған жер. Туған жер өзің дегенде жүремін әрке селеңдеп, бір сезім билеп барады жүрегім дүрсіл қағады. Жайнайдау далан гүлден қасиетінді қашанды балаң білген туған жер. Бұл өмірде шіркін-ай не жетеді, құшағында әкен мен анам жүрген туған жер. Туған жер өзің дегенде жүремін әрке селеңдеп,